estás? Me preguntan a mí. Hay muchas flores en el jardín. ¿En cuál estás? Me preguntan a mí. Llegó el chivo, llegó el toro. Está bravo. El que se la sepa la canta bien fuerte con nosotros. A ver. Haciendo que Ya la desmaderaron, iba muy bien la melodía. ¿Qué pasó? Más bello, todos parejitos. ¿Y ahorita qué onda? Es la emoción de ver a la abeja, ¿verdad, hijo? Hueles a trago, profesor. Puta, en vez de miel se metió una cantina en vez de flores, el cabrón. Pero bueno, muy bien. Le damos otro chance, vamos a hacer una cosa. A ver, Charlie, captúrame este canto para el TikTok. Sí, porque también hacemos contenido también. Dale, director, permiso para otra oportunidad. La canta bien fuerte, te amo. A ver, a ver, a ver. haciendo que